Uratanga urusaku. La fois passée napostinze ndi kumwe na Nolaske, Nolax. Relax. Nolax. Mwita. Nolaske, ndandika ko ati uze wubaha abantu bose, kubera kenshi cane cane iyo ukorera umusore, iyo ukorera umusore nyokobuja ntawe ubuzi, niyo ukorera umuseribateri w'umukobwa canke iki, sobuja. Sobuja ntawe ubuzi. Et finalement Nolaske ni boss. Abantu baranduka ko ndavuga ati c'est vrai, reka navuze ibintu vyo urumva. Uvyanke uvyemere, hari ukuntu cabaye uko siko rero rero nagiye ico gihe Nolaske ari umugenzi wacu, reka tubanze tumusuhuze. Yambuke Kezimana wanje, yambu. Ya, ntitwari twankana, mugabo ntitwari Twegeranye. Twari Cyane. twegeranye cane. Hari ukuntu maze iminsi niharaje nza ndavuga le français, mugabo nkasanga yantsinze, Parle. nkasanga ntayo nzi. Vuga. Urumva? Mugabo rero nza kugaruka nsanga ibintu ari aha n'aha. Ibi Niko n'ibi. bavyise. Oh, urabeshi, ntabyo wabonye. Ati we ibi n'ibi. Ndibuka nigenda kubwira muco ndimo kugira amayaje ngo kugira Je amayaje. naje babivuga hama Wari wabyumvise? Nyene ntibakunda kuvyandika kuri réseaux sociaux. Oya, we ne wari uzi ko ari filime. Eh, nanzi yuko ari Ndi mu nyishu. Ndamukunda vraiment, kandi nawe arankunda. Sinari nzi ko nzosubira ko yes. Ega we arosha abantu nabonye bagize ngo kuri Get Solution Couple, umuntu yagize commentaire ngo ibyo bintu ngo muriko muragira ngo bibereye ngo umwana wawe ngo wowe ngo nturi adolescente, ngo urashaje. Jamani, ni ukuri kwa Mungu, jewe utamenga ndi mwana 8 ans. Wasubiye itoto. Meze neza, ni sawa, mumushigikire umukobwa wanyu, umukobwa wacu. Mfata byinshi novuga ibirenze ibyo, turamusengera kandi turashima cyane kubwo Imana yamuduhaye kugira ngo dushobore kubana. Amen, amen. Ikindi yatangiye gushika ubwa mbere muri Find. Sali, nizeye ko muguwe neza. Ku mazina yanjye ni Uwimana Fraxine, benshi bazi kuri Fanny Lavine. Ndi kumwe n'umutumire cyangwa umusango, muraza kubimenya ninde. Salut, salut les amis, nizere ko mumeze neza, nanje meze neza. Ah, nezerejwe no kwakirwa n'umuntu nokwita sister, umuvyeyi, mabuja wanje. Nkama ndabivuga gaca bavuga ngo ayo ngo n'amacanja. Iki toya, umuntu wese ufise aguhemba mw'iki gihugu. Hari abakire bavuga ngaha benshi, mugabo mu gihe atampemba ubwo nyene n'umukire w'abandi si uw'iwanje, ariko mu gihe ufise umuntu afise akantu.